тәгәрмәшләрне алмаштырыр вакыт. Түбән камаллар кышны каршы алырга әзерләнә. Сәламәтлеккә зыянлы үтерергә дә мөмкин. Кешеләр телефон баганасы төзелешенә каршы. Аяқ астыңа карап бас. Түбән камаллар ачык люкларга төшеп китүдән куркам. Дини йолалар дөрес үтәләргә тиеш. Мәчеттәге бабайлар белемнәрен ныгыттылар. НТР каналы үзешендә уамите сез яңалыклар тапшыруын карыйсы студиядә Раушния Сибатова. Хәйерле кич. Түбән Камага салкыннар килә. Пәнҗешәмбе юш, кар һәм бозлау көтелә. Шушы көннәрдә синоптиклар һава торышы бозылу турында кисәтә. Шәрдәшләр беренче салкыннарга әзерме? Безнең төшерү төркеме белешеп кайтты. Беренче кар төшүгә шиномонтажда чират барлыкка килә. Машина йөртүчеләр тегермеш алыштырырга ашыга. Бу атнада һава температурасы минус тамгасын күрсәтәчәк. Шоферларның күбесе кышның беренче сигналына әзер булмый. Заранее лучше сделать. Вот переобулся, сейчас помоюсь, аккуратно ездить. Планирую сегодня, наверное. Прогноз знаете? Да, погоду. Холода не сегодня уже. Пәнҗешәмбе юеш кар һәм бозлауық булу фаразлана. ЮХИДИ хезмәткәрләре куркынычсызлык ягыннан кышкы тәгәрмәшкә күчү күпкә ышанычлырак дип белдерә. Хотелось бы обратиться к водителям о строгом соблюдении правил дорожного движения, скоростного режима и правил совершения маневров. И, соответственно, о своевременной замене летней резины на зимнюю резину. Беренче салкыннарда автомобильчеләргә генә түгел, җәүлеләргә дә сак булырга кирәк. Юл аркылы светофорның рөхсәт ителгән төсенә һәм зебрадан чыгу сорала. Балаларны кулдан тотыгыз. Караңгы иртә төшкәч яктылык чагылдыра торган элементлы киемнәр киергә киңәш ителә. Атна ахырына Түбән Камда шактый суытта ашак, термометр бағаналары 4-6 градусқа қадар түшешек. Жылырақ кейініп ереге Сәлбина Вәлиева, Наталья Лушникова, Рафаэль Рақипов, НТР Йонқыры. Түбән Камалар керезлі телефон бағанасы урнаштыруға қоршы. Құрылманы Менделеев урамындағы 17-ші йорт тересінде тұрғыза башлағанлар. Әлігі микрорайонда бұ жайланма инде икіншісі екен. Анның түзілішіне қоршы Түбән Камалар біздің редакцияға мүрәжәғат еттілер. 22-нче мәктәп кырыена бер вышка куйганнар, инде хәзер икенчесен китереп куйдылар. Бездән бер кешедән дә сорамадылар, куярга буламаны, юкмы, рөхсәтме, кем инициативасы буенча эшләнгән, кемгә кирәк, белмим. 30 метрлы кәрәзле телефон бағанасы элемтә яхшы тотсын өчен кирәк. Хәер, моңа кадәр шәһәрдәшләрне әлеге сорау борчымаган да. Яңа корылма барлыкка килү белән Түбән Камалар сәламәтлекләре какшавын сизә башлаганнар. Бу кеше организмына начар тәсир итә торган нәрсә инде шуңа күрә менә мин үземнән сизәм. Без мин бу Менделе 17-дә яшим. И тәрәзә төбендә приемник эшләп тора. И сразу менә шу икенче башканы куюга шотыр-шотыр килә башлады. Аның каналлары бозылып бетте. Кәрәзле телефон бағанасы әлеге микрорайында икенчесе булачак. Янәшәдә генә купкатлы йортлар, мәктәп һәм балалар мәйданчыклары. Әлеге корылма сәламәтлеккә зыян саламы? Шәһәрдәшләренә борчыган сорау белән Роспотребнадзор җитәкчесенә мөрәҗәгать иттек. Разрабатывается проект размещения с учетом мощности, с учетом дислокации, с учетом лучей вот этих вот диапазона и выдается соответствующее экспертное заключение Центром гигиены и эпидемиологии, который изучает данные документы и выдает положительные только при условии выполнения безопасности для населения. Йортлар белән құрылма арасында 70 метр қолырға тиеш икән. Әгәр дә сез қағида бұзу ұшырағы ашықласағыз, Роспотребнадзорға ғариза язырға керек. Білгішлер келіп текшірешек. Мәғлімәт үшін Түбән Камада 200-ден артық кәрәзлі телефон станциясы бар. Антенналарыны йорт түбәләріне дә орнаштыралар. Әдетте білгішлер телефон үлімтәсі ношар үші тұрған орынларға келе. Гүлия Нигматуллина, Алсу Арысланова, Евгений Лызаев, НТР яңалықтары. Шәһәрдәшләр Санкт-Петербургта булган хәл шәһәрдә кабатланмасын дип борчыла. Бер бала ачык люкка төшеп китә. Билгеле булганча, алар шәһәрдә дә аз түгел. Халық контроле системасына бу уңайдан дистәләгән зор килеп ирешә. Әлеге люкны юкка калай белән генә каплап куйганнар. Ялгыш бассаң төшеп тә китәсең. Узып баручылар бу урынны һәр вакыт урап узарга тырыша. Обязательно надо закрыть. Столько случаев видела я этот ролик, да.
Сүз тиз орада бөтін кішіге дейерлік торалған ролик турында бара. Әнесі білен боласы урамнан барғанда сабы люкнің қопқашына баса да шында ұқшықырға түшіп кетті. Әлгі хәл Санкт-Петербург шәрінде бола. Ашық люклар біздің шәрде де сирек көрініш түгіл. 30 минут ішінде біздің түшілі түркімі бірнеше ашық люкні таба. Шуларының бірсі ғойле паркі янында. Пацаны бегают, играют, когда трава длинная, они заметят разницу. Сам, когда по молодости нырнул, так было. Тоже падает. Студенческий, да. Тұра коммуналь хужалығы идересі білгішлері проблемы турында біле. Вот где аварийные люки будем закрывать, для этого накладываем на будущий год бюджет деньги какие-то. Натурально вороте его куда-то сдают, я не знаю, куда, кто принимает их. Все знают, что это кондиционный люк, он все равно принимает. Но я не с болтами, не выключу сейчас. Әлге түбен камылларға харбір одымларын ясағанда сақ болырға ғына қола. Күнделік оқиғалар, оператив хәлләр һәм қызықлы хәбәрләр белән сез контакт ишелтәрендәге НТР-24 төркеменә язылып таныша аласыз. Биредә көн сайын кичке 7-дән новости тапшыруының туры трансляциясы алып барыла. Безнең медиа холдингның рәсми сайты да һәр вакыт яңартылып тора. Шәһәрдә булган мөһим яңалыкларны Instagram белән Facebook-та да карый аласыз. Шетелге саяхат уақытында маймыл тішлеген, шулай оқ тиен, көзсе хам юбраннан зиян көрушілер бар. Түбен камыда 40-й хайуаннар тішлеу ұшырақлары сон артқан. Бұйылның 9 ойы ішінде трампунка 643 кіші мүрәжағат екен. 17 ұшырақта шәрдәшлеріне 40-й хайуаннар тішлеген. Бәхетке бірсінде де қытыру шері ошықланмай. Санитар тобиплар түбен камыларыны соқ болырға шақыра. Идегі хайуаннарыны да дойми тобипқа көрсетірге керек. Түбән Кама фермерларына 23 миллион сумнан артық дәулет ярдәме күрсәтелә. Ақшалата грант күбісінше еш ішмәкәрләргә бирелә. Шулар арасында Икрам Мәхмудов бірнеше ел элек пішекші болып эшләүче ирод йорт хайваннары белән кызыксына башлый. Хәзер аның хуҗалыгында 200-дән артық баш бозау, сарық, тау һәм куян. Терлек санын арттыру мақсаты белән ул агро стартап программасында катнаша һәм 3 миллион сумлык грант ота. Бу акчага фермер хас озық сатып алырға планлаштырам. Әйтерге керек, Түбән Кама районында мини-ферма түзуге дә айрым иғтибар беріле. Шулай сөт жетіштіру йүнәлешендә 26 хужалық эшлей. Исем қошу никах бәйрәме қырын ашлары һәм башка шараларны нишек дөрес итеп уздырырға. Дине йолаларны үтәүче бабайлар шираттағы тапқыр дәресләргә жиылды. Үзәк мәшитте аларны йолаларны дөрес итеп үткәрергә өйрәттеләр. Құрен Хафиз Халил Хабиб Рахманов дини елаларыны өтеуші бабайларыны құренні дұрыс етіп ұқыларын текшірем. Өз кеңешлерін берем. Залда отырушы бабайларының барсы да дини мүрәсімнер. Өзек мәшетті алар соны 70-ке яқын. Дини мүрәсімнерінің іші башлананы сәрін вақтыдан. Вақтыда бабайлар бізді тәулік бұл ішіде жүрір еттілер. Оларға енді күні-күні білен 30-40, 50 кіші келе, 60 кіші жұмға күндерінде, тағын да көбірек келе. Әм енді олар келелер нәрсе, кәрбесі бізден проблемесі біле. Бабайлар да біздің зұр нагрузкада оларды да. Кішілер әлігі бабайларға есім қоштыру, никах оқыту, құрен ашларын ұздыру, дұға қылу көбік мүрәжағатлар білен келелер. Мәшітте ұздырылышы дәрісілер шушы елаларыны дұрыс еті башқару үшін ұйыштырылады. Дини мүрәсімнер білен Жәлел Хазірет Латыпов жетекшілік етті. Нендегіне үйге барсаң да құрен ұпи бір метрден кіші жоқ. Олар янында біз мотор етті бұл құрға дейміз. Халыққа барып нәрсе сөйлеу, нәрсе сөйлерге халыққа барып. Біз халыққа барып, барсайлар болмай. Әмінде халық қазір аңлы. Әмінде мәшітлер түзілі башыларын ашылған вақыттағы дағват ұсылары, дағват негізлері қазірге ярамай. Әлігі дәрісілерді олған білімнер, елаларыны өтеуші бабайларға кішілер берген сұраулар олдында юғалып қолмасқа да болыша. Дин турында бік тіке сұраулар берелер. Оңлатып кетәбіз Аллахына рахмәті білен, Аллах жәрдәм етә, оңыбызға, башыбызға яқшы фикірлер, зихінлеріне, тұпларға жәрдәм етә. Түрлі есімдерін сайлау алалар, мәңнәсім ашар, біздің мәшітті есімдер китабы бар түрліше. Шыннан қорап, мәне қорағыз нинді есім осының сайлаған. Шыннан қорап көрсетіп, әйтәбіз, мәне шушы есімдер, пожалысты, язылған китапларда рәхим еттігіз, сайлағыз, олығыз, есім қошығыз. Дини мүрәсімнәр білімнәрін қардайым нығытып тұралар, ә ауылларда үшлеуші бабайлар білімні өз жерліклеріндегі хазіретлерден алалар.
Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез, фотоларын WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 89179073077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителәм, кичке 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар, мин Раушан Сибатова сезнең белән саубуллашам. Тызынче октябрьдә Түбән Камда болытлы көн, көндіз 1 градус жылы, түнле 3 градусқа қадар салқын болашақ. Алдағы күнлерде суыта шақ, деп жеткіре синоптиклар, жылыра кейініп ерігіз.